İtla. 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 Dirst. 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 Wild. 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 Mjög. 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 Klientur. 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 Skref. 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 Strand. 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 Faðir. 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 Örn. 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 Reiðhjól. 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 Illa. Illa. Dýrst. Dýrst. Villt. Villt. Mjög. Mjög. Klientur. Klientur. Skref. Skref. Strönd. Strönd. Faðir. Faðir. Örn. Örn. Reiðhjól. Reiðhjól. Standa. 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 Óhreint. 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 Hundur. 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 Fast. Fast. Fast.
Ferskt. Benda. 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 Morgunmat. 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 Andlit. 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 Vinnur. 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 Mús. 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 Taka. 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 Standa. Standa. Óhreint. Óhreint. Hundur. Hundur. Ferskt. Ferskt. Benda. Benda. Morgunmat. Morgunmat. Andlit. Andlit. Vinnur. Vinnur. Mús. Mús. Taka. Taka. Jakka. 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 Líkami. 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 Athuga. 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 Lexía. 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 Tala. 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 Ódýr. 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 Porca. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð.
Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Kjúklingur. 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 Dóttir. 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 Jakka. Jakka. Líkami. Líkami. Athuga. Athuga. Lexía. Lexía. Tala. Tala. Ódýr. Ódýr. Borga. Borga. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Kjúklingur. Kjúklingur. Dóttir. Dóttir. Tá. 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 Móðir. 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 Tönn. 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 Reiður. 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 Diskur. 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 Fiðrildi. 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 Fara. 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 Drepa. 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 Ert. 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 Minni. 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 Tá. Tá. Móðir. Móðir. Tönn.
Tönn. Reiður. Reiður. Diskur. Diskur. Fiðrildi. Fiðrildi. Fara. Fara. Drepa. Drepa. Ert. Ert. Minni. Minni. Vöðva. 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 Einsog. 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 Rétt. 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 Flugdreka. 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 Fullur. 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 Fangelsi. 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 Skaldsaga. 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 Læsa. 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 Minnisbók. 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 Sigur. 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 Vöðva. Vöðva. Einsog. Einsog. Rétt. Rétt. Flugdreka. Flugdreka. Fullur. Fullur. Fangelsi. Fangelsi. Skáldsaga. Skáldsaga. Læsa. Læsa. Minnisbók. Minnisbók. Sigur. Sigur.
Fótur. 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 Segja. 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 Grænn. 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 Gamall. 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 Stigi. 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 Tannlæknir. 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 Hrópa. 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 Dapur. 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 Teningar. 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 Giftast. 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 Fótur. Fótur. Segja. Segja. Grænn. Grænn. Gamall. Gamall. Stigi. Stigi. Tannlæknir. Tannlæknir. Hrópa. Hrópa. Dapur. Dapur. Teningar. Teningar. Giftast. Giftast. Póstur. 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 Gelta. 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 Nota. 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 Dyrnar. Dyrnar. Dyrnar.
Dyrnar. Kanína. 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 Blár. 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 Frábært. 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 Fíl. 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 Gegn. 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 Draumur. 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 Póstur. Póstur. Gelta. Gelta. Nota. Nota. Dyrnar. Dyrnar. Kanína. Kanína. Blár. Blár. Frábært. Frábært. Fíl. Fíl. Gegn. Gegn. Draumur. Draumur. Gult. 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 Mikið. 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 Blóð. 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 Þvo. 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 Gera. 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 Ganga. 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 Perra. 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 Fitla. Fitla.
Fylla. Fylla. Með. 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 Reyna. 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 Gult. Gult. Mikið. Mikið. Blóð. Blóð. Þvo. Þvo. Gera. Gera. Ganga. Ganga. Bera. Bera. Fylla. Fylla. Með. Með. Reyna. Reyna. Setja. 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 Gott. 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 Foreldrar. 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 Grípa. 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 Mála. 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 Koma. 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 Kalt. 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 Áður. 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 Kennslustofunni. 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 Yfir. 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 Setja. Setja. Gott. Gott. Foreldrar.
Foreldrar. Grípa. Grípa. Mála. Mála. Koma. Koma. Kalt. Kalt. Áður. Áður. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Yfir. Yfir. Yfirmaður. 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 Höggva. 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 Falleg. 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 Kennari. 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 Blæs. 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 Veit. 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 Hægur. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Fátækur. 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 Spyrja. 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 Yfirmaður. Yfirmaður. Höggva. Höggva. Falleg. Falleg. Kennari. Kennari. Blæs. Blæs. Veit. Veit. Hægur. Hægur. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Fátækur. Fátækur. Spyrja. Spyrja.
Hringja. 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 Saman. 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 Bjóða. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hata. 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 Stígvél. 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 Fingur. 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 Hestur. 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 Gefa. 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 Umferð. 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 Hringja. Hringja. Saman. Saman. Bjóða. Bjóða. Fara framhjá. Fara framhjá. Hata. Hata. Stígvél. Stígvél. Fingur. Fingur. Hestur. Hestur. Gefa. Gefa. Umferð. Umferð. Dýragarðinum. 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 Stöðva. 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 Halda. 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 Telja. Telja. Telja.
Telja. Era. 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 Öxl. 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 Hugsa. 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 Ferðast. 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 Rannsók. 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 Föt. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Stöðva. Stöðva. Halda. Halda. Telja. Telja. Era. Era. Öxl. Öxl. Hugsa. Hugsa. Ferðast. Ferðast. Rannsók. Rannsók. Föt. Föt. Klæðast. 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 Baka. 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 Mynd. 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 Köttur. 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 Skyrtu. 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 Mjólk. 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 Syngja. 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 Grár. Grár.
Grár. Grár. Rakvél. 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 Kartöflu. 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 Klæðast. Klæðast. Baka. Baka. Mynd. Mynd. Köttur. Köttur. Skyrtu. Skyrtu. Mjólk. Mjólk. Syngja. Syngja. Grár. Grár. Rakvél. Rakvél. Kartöflu. Kartöflu. Leika. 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 Munni. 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 Skrifa. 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 Öga. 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 Ömmu. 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 Lifandi. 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 Mynd. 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 Lítill. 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 Erfitt. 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 Fjarverandi. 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 Leika. Leika. Munni. Munni. Skrifa.
Kreva. Öga. Öga. Ömme. Ömme. Levandi. Levandi. Mynt. Mynt. Lítill. Lítill. Erfitt. Erfitt. Fjarverandi. Fjarverandi. Hlátur. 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 Flytja. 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 Segðu. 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 Frændi. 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 Ljótt. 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 Fljótur. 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 Sterkur. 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 Pipar. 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 Blása. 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 Brjálaður. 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 Hlátur. Hlátur. Flytja. Flytja. Segðu. Segðu. Frændi. Frændi. Ljótt. Ljótt. Fljótur. Fljótur. Sterkur. Sterkur. Pipar. Pipar. Blása. Blása. Brjálaður. Brjálaður.
Örlög. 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 Lögreglumaður. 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 Hönd. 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 Íkring. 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 Atkvæði. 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 Sulta. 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 Björn. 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 Draga. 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 Fein. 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 Etja. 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 Örlög. Örlög. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Hönd. Hönd. Íkring. Íkring. Atkvæði. Atkvæði. Sulta. Sulta. Björn. Björn. Draga. Draga. Fein. Fein. Etja. Etja. Bæði. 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 Falla. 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 Pólu. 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 Svangur. Svangur. Svangur.
Svangur. Heimsækja. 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 Langt. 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 Þurrt. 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 Stól. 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 Hrísgrjón. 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 Matur. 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 Bæði. Bæði. Falla. Falla. Pólu. Pólu. Svangur. Svangur. Heimsækja. Heimsækja. Langt. Langt. Þurrt. Þurrt. Stól. Stól. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Matur. Matur. Olboa. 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 Brú. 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 Fótbolta. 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 Fyrirgefðu. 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 Klukka. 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 Áætlun. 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 Finna. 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 Eldhús. Eldhús.
Eldhús. Eldhús. Reiðufé. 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 Húð. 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 Olboa. Olboa. Brú. Brú. Fótbolta. Fótbolta. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Klukka. Klukka. Áætlun. Áætlun. Finna. Finna. Eldhús. Eldhús. Reiðufé. Reiðufé. Húð. Húð. Deyja. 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 Lifa. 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 Välja. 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 Sapna. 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 Kaldur. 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 Kvenkyns. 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 Sprengju. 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 Stór. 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 Tvöl. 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 Thans. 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 Deyja. Deyja. Lifa. Lifa. Velja.
Välja. Sapna. Sapna. Kaldur. Kaldur. Kvenkyns. Kvenkyns. Sprengju. Sprengju. Stór. Stór. Tvöl. Tvöl. Þans. Þans. Ást. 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 Hringur. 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 Þyrstur. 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 Áhyggjur. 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 Hár. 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 Gráta. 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 Hlaupa. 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 Fluga. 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 Bítu. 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 Svaraðu. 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 Ást. Ást. Hringur. Hringur. Þyrstur. Þyrstur. Áhyggjur. Áhyggjur. Hár. Hár. Gráta. Gráta. Hlaupa. Hlaupa. Fluga. Fluga. Bítu. Bítu. Svaraðu. Svaraðu.
Brauð. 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 Reykur. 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 Hafa. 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 Ótti. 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 Par. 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 Máltíð. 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 Próf. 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 Geitur. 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 Stutt. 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 Sína. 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 Brauð. Brauð. Reykur. Reykur. Hafa. Hafa. Ótti. Ótti. Par. Par. Máltíð. Máltíð. Próf. Próf. Geitur. Geitur. Stutt. Stutt. Sína. Sína. Læra. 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 Högg. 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 Hlusta. Hlusta. Hlusta.
Hlusta. Veikur. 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 Drykkur. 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 Fá. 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 Vaxa. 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 Hæð. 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 Lím. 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 Læra. Læra. Högg. Högg. Hlusta. Hlusta. Veikur. Veikur. Drykkur. Drykkur. Fá. Fá. Vaxa. Vaxa. Hæð. Hæð. Lím. Lím. Skál. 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 Garður. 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 Þunnt. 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 Önd. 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 Látt. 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 Meir. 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 Hreinsa. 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 Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur.
Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Ein. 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 Von. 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 Skál. Skál. Garður. Garður. Þunnt. Þunnt. Önd. Önd. Lágt. Lágt. Meir. Meir. Hreinsa. Hreinsa. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Ein. Ein. Von. Von. Gafall. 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 Snákur. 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 Kenna. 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 Sykur. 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 Lesa. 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 Auðvelt. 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 Nautakjöt. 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 Í. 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 Stjóri. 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 Höfrungur. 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 Gafall. Gafall. Snákur. Snákur. Kenna.
Kenna. Sykur. Sykur. Lesa. Lesa. Auðvelt. Auðvelt. Nautakjöt. Nautakjöt. Í. Í. Stjóri. Stjóri. Höfrungur. Höfrungur. Bursta. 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 Teikna. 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 Dalur. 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 Skjaldbaka. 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 Íþróttir. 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 Íþrótt. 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 Black. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Fjólublátt. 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 Sjá. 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 Bursta. Bursta. Teikna. Teikna. Dalur. Dalur. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Íþróttir. Íþróttir. Íþrótt. Íþrótt. Black. Black. Aftur á bak. Aftur á bak. Fjólublátt. Fjólublátt. Sjá. Sjá.
Skór. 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 Eftir. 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 Krít. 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 Á. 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 Þumalfingur. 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 Leyndarmál. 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 Skófur. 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 Svínakjöt. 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 Fylgja. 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 Nef. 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 Skór. Skór. Eftir. Eftir. Krít. Krít. Á. Á. Þumalfingur. Þumalfingur. Leyndarmál. Leyndarmál. Skófur. Skófur. Svínakjöt. Svínakjöt. Fylgja. Fylgja. Nef. Nef. Senda. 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 Hætt. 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 Verksmiðju. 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 Synda. Synda. Synda.
Synda. Samloka. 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 Skæri. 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 Borða. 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 Elskan. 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 Sætur. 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 Steikja. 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 Senda. Senda. Hætt. Hætt. Verksmiðju. Verksmiðju. Synda. Synda. Samloka. Samloka. Skæri. Skæri. Borða. Borða. Elskan. Elskan. Sætur. Sætur. Steikja. Steikja. Takk. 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 Læknir. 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 Brjósti. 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 Lof. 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 Manna. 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 Skera. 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 Starf. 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 Njóta. Njóta.
Njóta. Njóta. Brútt. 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 Hoppa. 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 Takk. Takk. Læknir. Læknir. Brjósti. Brjósti. Lof. Lof. Manna. Manna. Skera. Skera. Starf. Starf. Njóta. Njóta. Brútt. Brútt. Hoppa. Hoppa. Skilja. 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 Hádegismatur. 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 Hjálp. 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 Snúa. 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 Tilstaðar. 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 Binda. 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 Afsökun. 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 Taska. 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 Ljúga. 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 Breyting. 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 Skilja. Skilja. Hádegismatur. Hádegismatur. Hjálp.
Kjálp. Snúa. Snúa. Tilstaðar. Tilstaðar. Binda. Binda. Afsökun. Afsökun. Taska. Taska. Ljúga. Ljúga. Breyting. Breyting. Út. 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 Refur. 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 Slæmt. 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 Hattur. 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 Ýta. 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 Froskur. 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 Grænmeti. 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 Mark. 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 Badminton. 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 Chova. Chova. Чёва. Чёва. Ут. Ут. Ревр. Ревр. Слэнт. Слэнт. Hattur. Hattur. Ýta. Ýta. Froskur. Froskur. Grænmeti. Grænmeti. Mark. Mark. Badminton. Badminton. Chova. Chova.
Þörf. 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 Fjölskylda. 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 Turn. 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 Stóraðir. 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 Pils. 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 Bros. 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 Elda. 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 Klára. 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 Sonur. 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 Stort. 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 Þörf. Þörf. Fjölskylda. Fjölskylda. Turn. Turn. Stóraðir. Stóraðir. Pils. Pils. Bros. Bros. Elda. Elda. Klára. Klára. Sonur. Sonur. Stórt. Stórt. Sofa. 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 Sitja. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Selja. Selja. Selja.
Selja. Bók. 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 Vörður. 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 Þykkt. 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 Stolt. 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 Kýr. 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 Kaupa. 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 Sofa. Sofa. Sitja. Sitja. Á bak við. Á bak við. Selja. Selja. Bók. Bók. Vörður. Vörður. Þykkt. Þykkt. Stolt. Stolt. Kýr. Kýr. Kaupa. Kaupa. Svartur. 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 Nú. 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 Svín. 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 Strokleður. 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 Nemandi. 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 Vía. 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 Skíað. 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 Litur. Litur.
Litur. Litur. Epli. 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 Kvíld. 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 Svartur. Svartur. Nú. Nú. Svín. Svín. Strokleður. Strokleður. Nemandi. Nemandi. Vé. Vé. Skýjað. Skýjað. Litur. Litur. Epli. Epli. Hvíld. Hvíld. Sokkar. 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 Neðst. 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 Súr. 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 Buxur. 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 Niður. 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 Höfðingja. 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 Ungur. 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 Fiskur. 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 Bein. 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 Glóm. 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 Sokkar. Sokkar. Neðst. Neðst. Súr.
súr buxur buxur neður neður höfðingja höfðingja ungur ungur fiskur fiskur bein bein glóm glóm villtur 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 veður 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 nammi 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 ljón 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 hratt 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 armur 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 para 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 gleði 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 veiði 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 skipta um skipta um skipta um skipta um villtur villtur veður veður nammi nammi ljón ljón hratt hratt armur armur bara bara gleði gleði veiði veiði skipta um skipta um
Stemma. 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 Ungfrú. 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 Kæra. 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 Vatn. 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 Pennaveski. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Betur. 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 Franka. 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 Skilaboð. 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 Stemma. Stemma. Ungfrú. Ungfrú. Kæra. Kæra. Vatn. Vatn. Pennaveski. Pennaveski. Líta út. Líta út. Horfa á. Horfa á. Betur. Betur. Frænka. Frænka. Skilaboð. Skilaboð. Hreint. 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 Maga. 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 Skrifborð. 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 Brjóta. Brjóta. Brjóta.
Brjóta. Aftur. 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 Hníf. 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 Háls. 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 Blautur. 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 Kvöldmatur. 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 Lána. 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 Hreint. Hreint. Maga. Maga. Skrifborð. Skrifborð. Brjóta. Brjóta. Aftur. Aftur. Hníf. Hníf. Háls. Háls. Blautur. Blautur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Lána. Lána.